Abale okondeka mulandiridwa lero pa 21 October ku Ambuye atilankhule. Ndiye ife tili okondwa kukakhala nanu limodzi kuti timve zimene Mulungu afuna atiuze kudzera mwa mawu ake, kuti timasulidwe ndi kukhala anthu atsopano chifukwa cha mawu amene Ambuye akutipatsira potidyetsa ndi mawu okoma kwake. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo oyera yolembera Aroma mutu 4 ndi 13 kudzawerenganso ndi 16 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Petro Tobias kuchokera ku St. Augustine Parish, mtengo wa Nthenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndiye tikuwerenga Luka chapter 12 verse 8 to 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Tylor a chipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Augustine Parish, mtengo wa Nthenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Aroma. Aroma 4 ndime yake ya 13 kuyambaso 16 mpaka 18. Abale, Abrahamu ndi zidzukulu zake adalandira kwa Mulungu lonjezo lakuti dziko lapansi lidzakhala lawo. Adalandira lonjezolo osati chifukwa cha kusunga malamulo, koma chifukwa cha chilungamo chofumira mchikhulupiriro. Chifukwa chake lonjezolo maziko ake ndi chikhulupiriro, kuti likhale mphatso yaulere ya Mulungu. Ndipo patsimikizike kuti lonjezolo adzalandiradi anthu ofumira kwa Abrahamu, osati okhawo amene amasunga malamulo a Mose ayi, komanso onse okhala ndi chikhulupiriro chonga cha Abrahamu. Iye ndiyedi kholo la ife tonse. Paja malembo akuti, ndakuyika kuti ukhale kholo la mitundu yambiri ya anthu. Lonjezo limeneli Abrahamu adalilandira kwa Mulungu mwini, amene iye ankakhulupirira. Ndi Mulungu amene amabwezera moyo kwa akufa, ndipo amapereka moyo kwa zinthu zopanda moyo. Mulungu adati, zidzukulu zako zidzachulukadi. Ndipo ngakhale zimenezi zinali zosayembekezeka konse, Abrahamu adalimbikirabe kukhulupirira kuti adzakhala kholo la mitundu yambiri ya anthu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndithu ndikunena zoona, aliyense wondivomera pamaso pa anthu, inenso ndidzamvomera pamaso pa Atate anga akumwamba.
Koma aliyense wondikana pamaso pa anthu kuti sandidziwa, inenso Mwana wa Munthu ine ndidzamkana pamaso pa mngelo wa Mulungu kuti sindikumudziwa. Aliyense wonenera zoyipa Mwana wa Munthu, Mulungu adzamukhululukira. Koma wonyoza Mzimu Woyera ndi mawu achipongwe, Mulungu sadzamukhululukira. Akadzakutengani ku milandu ku nyumba ya mapemphero kapena kwa mafumu ndiponso kwa akulu a boma, musati musavutike ndi kumati, kaya ndilankhule bwanji, ndikanena chiyani, popeza kuti Mzimu Woyera adzakudziwitsani pa nthawi yomweyo zimene mudzayenera kunena. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale okondeka, mwina ambiri mwa ife sitikudziwa za mphamvu za Mzimu Woyera m'moyo wathu, chifukwa tikafuna kulangiza mwana wathu ndi bwino poyamba mupemphe nzeru za Mzimu Woyera, chifukwa Ambuye akuti musavutike pa zimene munganene, koma Mzimu Woyera akadzabwera adzakudziwitsani zonse, kuti mudzathe kulankhula mawu amene ali oyenera. Ora pakakhala vuto m'banja ndipo mufuna kulankhula ndi mnzako ndi mawu ofunikira, muyambe muime, muyambe mupemphe Mzimu Woyera amene ali nanu mtima mwanu kuti akuthandizeni, kuti mudzathe kulankhula mawu ofunikira, kapena mudzathe kukhala phee osalankhula kanthu. Ndiye ife kawirikawiri timangoyenda ndi nzeru zathu ndi mphamvu zathu, ndiye timalangiza anthu mwa njira imene sizimathandiza konse kuti iwo alandire chipulumutso. Khulupirirani Mzimu Woyera. Idzani Mzimu Woyera, mulowe mtima mwanga ndi kuyidzaza ndi chaulere chanu, kuti ine polankhula ndi m'bale wanga amene anandilakwira mundipatse mawu kuti ndilankhule naye, amene angasinthe nkhani pakati pa ine ndiwo. Musathamange kunena, musathamange kuweruza, koma Mzimu Woyera amene ndi Mzimu wa Yesu umene ukukhala mwa inu. Aliyense Mulungu adampatsa Mzimu Woyera, ndipo akufuna kuti pamoyo wathu tisanene kanthu opanda Mzimu Woyera. Paulo Woyera akuti palibe munthu amene anganene Yesu popanda Mzimu Woyera. Ndiye kuti palibe munthu amene anganene Yesu ngati pemphero popanda mphamvu za Mzimu Woyera. Ora mapemphero athu wonse ndiye amene akutipasa mphamvu kuti mapemphero athu akwaniritsidwe ndi Mzimu Woyera. Ndipo kuyambira pachiyambi cha moyo wa Yesu, Mzimu Woyera ali pomwepo. Kubadwa kwake mwa Maria, adatenga thupi, Maria adatenga thupi, ni mphamvu ya ndani, ni mphamvu ya Mzimu Woyera. Kukula kwake kwa Yesu anakula ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Atakwaniritsa
ntchito zake ku Nazareti, adapita kukabatizidwa ku Yordani. Mzimu Woyera udamtsikira ngati nkhunda. Ndipo adabatizidwa, Mzimu Woyera adamthamangitsa kuti apite ku chipululu kuti ayesere ndi Satana. Ndipo atabwerera ku chipululu, Mzimu Woyera adayenda naye. Ndiye kuti moyo wake wonse unali moyo mwa Mzimu Woyera. Ndipo iye mwa mphamvu za Mzimu Woyera anali kuchita ntchito zake zonse. Ndipo akutiyitana ifenso tiyitane Mzimu Woyera nthawi ndi nthawi, kuti Mzimuwo utipatse nzeru, utipatse kulimba mtima, utipatse kudziwa, utipatse kulimba mtima, utipatse mphatso zake za nzeru, kuzeru kumene kumasowa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kaya kulikonse mene mukupita, kaya kuntchito, kaya kufuna nthawi ya mayeso, nthawi yofuna ntchito, muyitane Mzimu Woyera kuti akupatsireni mawu ofunikira, chifukwa ndizo zimene Yesu ananena. Musavutike ndi mawu amene munganene. Tsono pali mphatso za Mzimu Woyera zimene nzeru za Mulungu, kuti tizatha kuzindikira ukulu wa Mulungu ndi mphamvu zake pa moyo wathu. Tizindikire kuti Ambuye ndiye amene akutipatsa kulimba mtima, ndiye amene amakutipatsa kuti tilemekeze Mulungu. Mzimu Woyera amene ali mwa ife akuyembekeza kuyitanidwa kuti agwire ntchito mwa ife nthawi zonse. Pali zipatso za Mzimu Woyera zimene mumazidziwa bwino: chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, kukoma mtima, kukhulupirika, kufatsa, chifundo, kudziletsa. Ndizo zimene Mzimu Woyera zimaoneka mwa munthu. Muli ndi Mzimu Woyera? Mzimu Woyera uoneke mwa inu mwa zipatso zake: chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, kukoma mtima, kukhulupirika, kufatsa, kudziletsa ndi chifundo. Ndizo zipatso 9 zimene tidalandira, koma mwina mulibenso mwa ife, zidatha chifukwa tidayenda njira zokota. Koma nthawi zonse Mzimu Woyera umene umakhala mwa ife amati kutidzutsa, amati kutipatsa zatsopano. Tikamuyitana, bwerani Mzimu Woyera, mulowe mtima mwanga ndi kuyidzaza ndi chaulere chanu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen.